Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsaritatayo ita a sardam, ubbing, a pakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagutmi kadakayo. Ala, ubbing, dumngegkayo. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan Ti Datdatlag a Sako ni Ago. Simple laeng ti panagbiag dagiti agassawa nga Ago ken Polan, ubbing. Agpadadan nga agtawen iti 40, ngem awan pay laeng anakda. Nupay kasta, saanda a maupupay. Mangnamnamada latta a maaddaandanto met laeng iti anak. Managtulong dagiti agassawa iti laksid ti kinasimple ti panagbiagda. Iti maysa nga aldaw ket, Baket, adda dita paraangan ni Nana Basiang. Agkidkiddaw iti makan. Kunakon ket, ammok lattan, isu a nangilasinakon iti para kenkuana. Ah, kayatmo a sawen, adda maitedta kenkuana a makan? Adda, Ago. Sakbay a nagarmusarta, nangilasinakon iti para ken ni Nana Basiang. Ammok ngamin nga umay agdawat iti makan. Ay, kunak la ketdi no awan maitedta kenkuana. Kaasi ngamin. Imbagak metten, adda inlasinko para kenkuana. Ala, mabiit laeng ta innak ited ti inlasinko a makan. Ta ni, kaasi met ni Nana Basiang no saan pay a nangan. Talaga a nalaing a tumulong dagiti agassawa a mortal a bambantayanta. Saan kadi, Duinang? Pudno dayta nga imbagam, Basito. Nasingpetda nga agassawa. Awan ti makunak kadakuada. Uray siak, isu a rumbeng la a bantayanta ida. Iti kasta, awan ti dakes a mapasamak kadakuada. Wen, Basito, saanta ida a baybay-an. Aramidenta ti amin tapno mabantayan ken matulonganta ida. Aginlalaing met dagidiay nga agassawa. Agintatan-okda. Dandani awan la ngaruden ti kanenda. Agipadawatda pay laeng iti makan. Apay aya a dagiti manen agassawa a Polan ken Ago ti dildillawem, Ikoy? Na? Awan met dakes nga ar-aramidenda kenka, saan kadi? Na? Hoy, baket Basiang? Dimo man isakit dagidiay nga agassawa? Saan a gapu ta mairanranudka kadakuada ket isakitmo idan. Kayatmon sa met ti makabil, a? Ay, nay, nay, ay, saan, a. Apay koma a kabilennak ngay? Bakbaketanak la ngaruden, kabilennak pay laeng. Ay, kaasiannak koma met, a, Barok. Pues, dika ngarud agmarangmang iti sangok. Dika kayat a makitkita. Isu a mabalin kadi, a, baket Basiang? Pumanawka, ta amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Naimbag ta nagranata ditoy dalan, Ago. Sika met gayam, Ikoy. Apay aya, kabsat? Ania ti maipaayko kenka? Dinak man awagan iti kabsat. Ta saanta nga agkabsat. Saanta nga agkabkabagian. Isu a dika kundi sayaat kaniak, a. Ta amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Ne, Ikoy, ania't basolko kenka, ta apay a kaguranak? Kagurak ti panaginlalaingmo, sika, Ago. Ha? Agdadata la ngaruden a marigrigatkayo nga agassawa. Ngem kunam lan asinokayo a kundi tulong kadagiti agkasapulan. Agintatan-okkayo met. Pah! Ania? Oy, Ago, tandaanam daytoy nga ibagak, a. Annadanyo ti garawyo nga agassawa. Ta amangan no ania pay ti maaramidko kadakayo. Mariknak nga agpegkad da Ago ken ti asawana iti mortal nga agnagan iti Ikoy, Basito. Wen ngarud, Duinang, madlaw a nangisip ti konsensia daydiay nga Ikoy. Ania ngay ti aramidenta ita? Panawenen tapno agpakitata ken ni Ago. Ha? Amangan no agbuteng kadata? Saan met siguro. agasako. Nangruna ket saanta a napalubosan a mangdangran iti mortal. Saanta a maisalakan da Ago ken ti asawana kontra iti daydiay nga Ikoy no bilang laeng. Wen ngarud. Oh, sige, Basito. Mangkitata iti napintas a gundaway. Ta agpakitatan ken ni Ago. Pampanunotem kadi pay laeng ti inaramid daydiay nga Ikoy, lakay? Diak maliklikan a panunoten, baket. Aklonek, adda panagamakko. Apay ngata aya a kaguranata? Awan met dakes no mangmangtedta iti makan kadagiti kas ken ni Nana Basiang. Dayta ngarud ket. Lakay, agannadka a kanayon a. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Ikagumaak, Polan. Uray sika met a. Nangruna no kasdiay a mapanka idiay tiendaan. Ay, narigaten. Wen, Ago. Ala, panawanka pay ngarud ta mapanak aglaba idiay karayan. Agannadka a. Wen, saan a bale ta asideg laeng ditoy kalapawta ti karayan. Ala, panawankan, lakay. Sige lang, baket. Sapay la koma ta awan ti dakes a mapasamak kadakami ti asawak. Ay, sapay la koma. Ay! Hello! Ansisit. Shh! Dika madakari! Saandaka a dangran, Ago. Agulimekka koma. Wen met ngamin. Saan a rumbeng a makitanakami ti asawam. Sika laeng ti rumbeng a pagpakitaanmi. No kasta, agpayso nga ansisitkayo? Wen, Ago. Kellaat ngarud a nagparangkami kenka, saan kadi? Ti nasayaat, Ago, sumurotka kadakami. Masapul a makasaritadaka. Saan a ditoy ti pagsasaritaantayo. Ta amangan no kellaat nga agsubli ti asawam. Datdatlag daytoy a sako, kunayo? Wen, Ago. Ngamin a kiddawem, mabalinmo nga alaen iti uneg dayta a sako. Ipaayna. Ket amin a kayatmo a mapukaw, kiddawem laeng a maibalud iti uneg dayta a sako, mapasamak. Ngem, tandaanam, Ago, aramatem laeng iti nasayaat dayta nga itedmi kenka. Saanmo nga aramaten iti kinadakes. Ta no aramatem iti kinadakes ti bileg dayta a sako, mapukaw ti pannakabalinna, ket masayang ti amin, ta saankan a makatulong pay. Laglagipek amin nga imbagayo kaniak. Gagayyemko nga ansisit. Saanko nga aramaten iti kinadakes daytoy nga insagutyo. Annadak daytoy tapno ad-adu pay ti matulongak. Naimbag ta nakitaka, Baket Basiang. Apay kadi, Barok? Ne, ne, ne. Agurayka man. Ania dayta imetmo? Kua, Barok. Makmakan ti linaon daytoy supot nga imetko. Asino ti nangted kenka iti dayta? Kua, Barok. Naggapu kada Ago ken Polan. Ken saan laeng a siak ti inikkanda. Amin dagiti mapan idiay kalapawda, ikkanda iti makmakan. Ania? Wen, Barok. Sige, Barok, ha? Panawankan ditoy. Talaga nga agintatan-ok dagidiay nga agassawa. Agaluad dagidiay kaniak. Diak magustuan ti panangtulongda kadagiti kalugaranmi. Masuronak no kasta nga adda ti aginlalay nga tumulong iti sabali. Diak magustuan ti kasta. Saanak nga aglibak kenka, baket, ta asawaka met. Ket pasensiakan a, ta saan kano a mabalin nga agpakita kenka dagiti nangted kaniak iti datdatlag a sako. Maawatak, Ago. Ngem asino kadi dagiti nangted kenka iti datdatlag a sako nga ar-aramatenta ita tapno ad-adda a makatulongta? Gagayyemko nga ansisit. Ania? Dayta ti agpayso. Ngem saanka nga agdanag, ta nasingpet dagidiay. Ngem ne, dimo ibagbaga iti uray asino ti maipapan iti dayta, a? Namnamaem nga ilimedko ti amin, lakay. Ikarik dayta. Agyamanak, baket. Ala, umayka. Ta mangisaganata manen kadagiti ipadawatta kadagiti agkasapulan. Manipud ditoy ayanko, nalawag a makitak a nagadu manen ti tao ita arubayan da Ago. Dandani amin dagiti kalugaranmi ket agkidkiddaw iti tulong kadagita nga agassawa. Talaga nga agintatan-ok dagita nga agassawa. Kunam lan nabaknangda, ngem kalapaw met laeng ti pagtaenganda. Isu a masdaawak no sadino ti pagtataudan ti it-itedda a tulong. Masapul a maammoak no ania ti palimed dagita nga agassawa. Ket no maduktalak no aniaman ti palimedda, agaluadda kaniak. Ti nasayaat, ituloyko ida a paliiwen. Sabali ti agparparikna kaniak, Pasito. Nangruna ket agpalpaliiw ti agnagan iti ikoy. Dakes ti panggep daydiay nga ikoy, Duinang. Wen ngarud. Ania ngay ti aramidenta? Naitedtan ken ni Ago ti datdatlag a sako. Nailawlawagta metten kenkuana no ania ti kabaelan nga aramiden ti datdatlag a sako. Mamatiak nga ammo ni Ago no ania ti rumbeng nga aramidenna. Pasito. Isu nga agpaliiwta laeng. Bantayanta dagiti agassawa. Saan a rumbeng a baybay-anta ida. Ago, lakay, adu manen ti makan a nagtaud iti sako nga ipaayta kadagiti umay agkiddaw inton bigat. Wen ngarud, baket. Sigurado nga adu manen ti matulonganta. Pudno dayta. Ammok itan ti palimedyo nga agassawa. Ikoy, ania ti ar-aramidem ditoy? Kasano a nakastrekka ditoy pagtaenganmi? Kalapaw laeng ti pagnanaedanyo, Ago. Nalaka laeng ti sumrek. Tapno saankayo a dangran nga agassawa, kayatko nga agkiddawka iti kinabaknang iti dayta a sako ket itedmo kaniak. Ania? Ikoy, pangaasim. Saan a mabalin nga aramaten iti kinadakes ti datdatlag a sako. Dika makibiang ditoy. Kayatmo ta iduyokko kenka daytoy nga imoko, a? Ay, saan. Kaasiannak koma, Ikoy. Pangaasim, Ikoy. Dimo dangran ti asawak. Maasika koma kenkuana. No dimo kayat a dangrak ti asawam, agtungpalka iti kayatko, Ago. Agkiddawka iti kinabaknang iti datdatlag a sako ket itedmo kaniak. Darasem! Wen, Ikoy. Wen. Lakay. Agtungpalak. Agtungpalak, basta dinakami dangran. Aramidem ngaruden, a. Wen, Ikoy. Datdatlag a sako. Kiddawek a maibalud kenka ti amin a kinadakes ni Ikoy. Ken kayatko a malipatanna ti maipapan kenka. Ania dayta a kiniddaw? Ania't mapaspasamak? Adda nangisit nga aso nga agtaud iti entero a bagi ket sumrek iti sako. Ania ti mapaspasamak? Lakay, naglusdoyen ni Ikoy. Dika agdanag, baket. Inton agsubli ti puot ni Ikoy, sigurado a nasingpetton ken dinanton malagip ti maipapan iti datdatlag a sako. Pimmudno ti kiddaw ni Ago, ubbing. Ta kalpasan ti napasamak ken ni Ikoy, nagbalinen daytoy a nasingpet ken responsable nga umili. Isu a nagtalinaed ti palimed ti datdatlag a sako ni Ago nga inted dagiti gagayyemna nga ansisit. Nagtultuloy met latta ti tulong nga ipapaayda kadagiti kakalugaranda. Isu a nagtalinaed ti bileg ti datdatlag a sako. Bueno, ubbing, ditan ti nagibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Ferdinand Feria iti direksion ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, Kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.